Adangan Palungguh Paduka Betara. Titiang pacang siaga. Sampun nuwun pamedalan Palungguh Paduka Betara. Nomor tanduk kati lancip lagi. Oh, pedang lancip lawan sira Hyang Brahma. Ya. Hyang Brahma yang mangkana lah turun, turun. Apa sira? Déwata, déwata, kabéh sampun apa ané paseban raja. Ya, nampak pada siaga, Bapak, Hyang Brahma. Hyang Brahma kaya mati. Mapan sampun prapta makabehan. Wacana wacana wis anggo ing kene. Ante kakena sira watu Hyang Brahma ing kene. Om Dewa. Sing ada lakar nyaman kadang. Baru butuh budi kalau kali rencana betul. Sing setan ketemu pemedi mekabeh sing ada kali lakar bebas sendiri. Ya. Yai, yai, yan mingkin iluh, iluh, oh, pedek kate lawan sira. Hyang Brahma ing kene. Mapan anu di kandang jagat raya ne. Lama kanu sida pedek kate lawan sira Hyang Brahma. Wah, ya, ya, sama kanu. Lumarus, lumarus, lumarus. Wah, iya. Wah. Hut. Né jani lan tangkil Ida Batara Brahma. Kengken mirip lan pikangkang anu nemasan paseban. Ayo. Lunas nugra titiang ri padan paduka Batara. Ri sampun prasida maka sami. Para déwata sida ngangun sané wasta paseban agung. Sané mangkin lurus, lurus, lurus. Mudah kapilinggih paduka Batara. Terus. Sampun sakadi atur kelir titiangé. Bareng lawan sira Hyang Brahma ing kéné kaya mati. Wah, samangkana gargita ritual sira Hyang Brahma keteken wadwan kumatur. Ya. Aduh, Déwata Nawa, sanga yan mingkini panyangka. Ingat rengu akan ujar sira Hyang Brahma. Pada watek para déwata, Maria. Yan mangkana wayu pinganika tunaning pariyati. Adinane mangke wasila. Tutuli lampah sira Hyang Brahma. Tumuju kaning mercapada. Mapan anu gebyah parananing mercapada kaya mangke. Mapan dikagak mercapada, aku kene. Hyang Brahma manadi kupemang tumutun nang mercapada. Hyang Iswara tumutun nang mercapada. Manadi selek latang. Hyang Wisnu tumutun nang mercapada manadi talang sami.